no khadi chulo to so kya no tere no koila chuma thai jai jaro para chilo Ada sila sila lah. Sini. Sini men. Sapna. Tahu beri motor ni working president. Tahu lagi. Oh sorry, susu kan. Agak lagu lah. Pas kok. Angmia no ang thagong mia Angnya, kasih sini yang sedang. Ini takut. Ini ada nah. bagi tidak sakti ina upai ko jam taku guru padate taku rajit dewar masuk naku paya kanai bongni buskani step je rang pusar opening toma rongno obrongno bahiki subana eba boba step rongna jana bong baki hambai dongor tei srang chatino tei tiprabasi rongno jotono hambai kokhai abono jung belai khatung khaja khaino jung tini oro taku guru podoni nogo phaisok pailaikhya tamni himale bo niya phaisok paijak Bangladesh jelo katok phaika 9.5 মাস প্রায় 10 মাস hai amahai asuk 10 মাস Bangladesh ni jelo bo je katok phimani suk dukho wan sukma tei nok ni problem rok wan sugui tei se nijini tipraoya abo bharoto buya nijini desho buya nijini rajyo buya kaisa tei Bangladesh si hinga ba tei kaisa desho si hinga ba oboisoi bukhawo khanangna tei bukhawo kirima yoyokno yoyogya buni proshno bo phaikina tei nogo bo onek problem rok phaikina aboni bisingtui klai kaitor chubama bai tei chini netarok chini leaders rok chubama baino communication khai tongma baino tini bo kaham kwrwng khai nogo phaisok paigya tasingo kisa kok salai naikha bahai rok wngkha gai bong poribar bai salai naimani abo sikango hingka kaplaikha bo ma kapkha borok jokhon jelo romtalangjak chung bo ma kapkha nugui poribar ni borok to ma kapkha no hingkai tini yok phaiprupano poribar ni borok bo kabo tei borok rok ni bo kabo tam himale apru kapma bai tabu kapmani onek difference tongo apru hingka dukhonang kapmani dukhonang kapmani ke belai ke bukha sawo ar tongthogo kapmani hingkai abo kun effect khlaiya mukti ma kalai layo amahai kaino belai ke hambai tini yok phimani bagai ono sanai nungsingmani buskani step tam na hajaknai taku serang chati এবং dongor channel no jara nai tongnai taku buku okra chakra jotno ani pila hambai tei khulumai aparo ang miya ani kwbangma poribarik ani jin ব্যক্তিগত nogo একটা bai উৎসব tongmani bai ang borokno miya jekhane borokno yakama jaga ang thangmaniya tabo phaika ang sini 10,323 ni group plus ani খুব বিশেষ পরিচিত গুরুপদ দেববর্মা বড় প্রায় 9.5 মাস অর্থাৎ 10 মাস তো ক্লাইও 10 মাস সংখ্যা বাংলাদেশের বড় নিজনি জাগাও আইনারো চিনি বঙ্গবত পুরা বর্ডার এরিয়া আইনারো চিনি বং নিজস্ব জাগাও বড় নিজি সামু খাইনাই থাকমানি বা মানি খাগিনাই নাই থাকমানি যেহেতু বড় আর ফসল খাই দङ মাই খাইও তো বিভিন্ন ফসল খাইও ফসল নাইনা হিন থাকদানি বড় তো বেহানি বে বাংলাদেশ রমিত লাঙ্কা ও রমিত লাঙ্গনি no 10 মাস কাততেই হংকা 9.5 মাস পন 10 মাস মানব নাই এই 10 মাস বড় মুলিবাজার জেলতনি জাখা ang ni soyong mulibajar jel rok nugjak agibo thangjak baeng naro
angke ang area somosto saibano obosyo bongno yakari hormani case bongno case ni hoite case of borok jitika o jitiman karoni yakarka aboni bisingtei chin bubakra kabangma jagao kok saka bubakra ni kokbo borok khanaka aboni pore last bubakra je step nakha aina aro thangi pano borok malai na hini haipano last moment thanglai liya enke borok no government of Bangladesh baidyo angkha miya 12 tarik December borok no Kailasor ni lamatei borok ni phiyong rohorka karena Kailasor lama hingke bongni muli bazar sampa yang tei bongni yang tikai kisa borok chal thango oba angni saimano area oboni bagai borok phaibani bai borok ang belai hambai mai afarka kosto maka thik no nogni borok no khungi abo sabuti porashona ni bepati belai jamila kalai jakha abon bisingti tabuk sokpaika মোটামুটি